Well, welcome home to Tika. ティカにお帰りなさい。I hope your new year is off to a great start. 皆さんの新しい年が素晴らしい始まりであることを願っています。Today we are continuing our series in the book of Exodus. 今日も出エジプト記のシリーズを続けます。Last week we finished the story of the burning bush, 先週、燃える芝の話を見ました。and we looked at the excuses Moses made. モーセのついた言い訳について見てきました。In the end, Moses returned to Egypt with his brother Aaron. 結局、モーセは兄のアロンと一緒にエジプトに帰りました。They called together the leaders of Israel. 彼らはイスラエルのリーダーとして共に召しを受けました。They told them what God had said, 彼らは神様が語ったことを人々に語りました。and they performed the signs that God had given them. 彼らは神様が与えた印を実行しました。You know, I'll pause just a second. I meant to turn the heat down, but I accidentally turned it off. So if someone would get the remote control out of the drawer, then you won't freeze as the sermon continues. 誰かわかるかな？今消えてるので。 It's in the drawer there. Not that drawer, the drawer by Wesley. Did you find it? Yes, they found it. Okay, we're good. So the signs made the leaders believe that God had spoken. その印によってリーダーたちは神様が語られたことを確信しました。But the leaders didn't just believe. しかしリーダーたちはただ信じたのではありません。Exodus 4:31 records a further response. 出エジプト記4章31節ではさらなる反応が記されています。And when they heard that the Lord was concerned about them and had seen their misery, they bowed down and worshipped. 彼らは主がイスラエル人を顧み、その苦しみをご覧になったことを聞いてひざまずいて礼拝した。Knowing that God cared about them changed everything. 神様が自分たちのことを気にかけてくださっていることを知り、すべてが変わりました。Up until this point, they thought no one cared. ここまで彼らは誰も自分たちのことを気にかけていないと思っていました。They felt like unimportant and invisible victims of an oppressive system. 彼らは抑圧的な制度のもと、誰にも気にされない、誰からも気づかれない犠牲者のように感じていました。Being seen and being cared about changed them. 見てもらえて、気にかけてもらえたことが彼らを変えたのです。It made them want to worship and serve the God who cares for them. 自分たちを気にかけてくださる神様を礼拝し、仕えたいと思うようになったのです。And this is even before they experience rescue from slavery. これが奴隷制からの救いを経験する前のことです。Remember, Exodus teaches us the pattern of salvation. 皆さんもご存知の通り、出エジプト記では救いのパターンを私たちに教えています。And when many people first encounter Christianity, salvation seems strange. 多くの人が初めてキリスト教に出会ったとき、その人たちにとっては救いとはよくわからないものです。They wonder, why do I need saved? Why do I need that? 彼らは私はどうして救われなければならないのか、Or what do I need saved from? または何から救われなければならないのかと考えます。This part of Exodus shows us one answer to that question. 出エジプト記のこの部分ではこの質問に対する一つの答えを明らかにしています。The answer is oppression. その答えは抑圧です。To be oppressed is to be unseen, uncared for, used, and abused by a system. 抑圧されるということは誰にも気づかれず放っておかれ、利用され、そのシステムによって虐待されることなのです。And simply put, salvation is the opposite of oppression. 簡単に言うと、救いとは抑圧と反対のことです。In Exodus chapter 5, Moses and Aaron appear before Pharaoh for the first time. 出エジプト記5章でモーセとアロンは初めてパロの前に来ました。Through this encounter, we come to understand what the voice of oppression sounds like.
ここから抑圧というものが抑圧とはどういうものかを理解することができます。And I want to warn you about the things that the voice of oppression says. 抑圧の声から、分かることを、皆さんに警告したいのです。If you're hearing these things, the salvation Christianity offers is where freedom lies. これらのことを聞くと、キリスト教の救いこそが解放であることがわかります。Here's the first thing that the voice of oppression says. 次のことは抑圧の声の一つ目です。You haven't seen anything yet. あなたはまだ何も見ていません。This is a miniature steam engine. これはミニチュアの蒸気でやる機関車ではないですね。蒸気です。蒸気のものです。You can get anything from Amazon. アマゾンで買ったんですけど、アマゾンで何でも買えます。So what you do is you put some water in the top of it, just like this. この機械の一番上のところに、水を入れます。That would be 10 milliliters. So then you seal it up. Then, of course, you need fire. もちろん火です。Wait a minute. Why is my burner not working? There we go. Now it's burning. So you put the flame under it like that. このように火を下に置きます。And this steam engine is kind of a model of oppressive systems. この蒸気の機械がですね、抑圧というものを表しています。Think about the water in there as kind of the people. どうぞ、この入れた水を人だと思ってください。If you cause the people pain with the fire, the machine is going to start turning. 人がこの火で苦しむことによってこの機械が動くのです。As the machine uses the people up, fresh ones will have to be added. そして機械が人を使い果たしたらまた次の新しいものを足さなければなりません。And the cycle kind of repeats and repeats and repeats. このサイクルを何度も何度も繰り返すのです。For the Israelites, the system of oppression was obvious. イスラエル人にとって抑圧のシステムは明らかでした。It was literal slavery in Egypt. それは文字通りエジプトでの奴隷制のことです。But every society has systems of oppression built into it. でもどんな社会にも抑圧のシステムが組み込まれているのです。God called Moses to confront this system. 神様はモーセにこのシステムに立ち向かうよう召されました。So this is what he said to Pharaoh. これがモーセがパロに言った言葉です。This is what the Lord, the God of Israel, says. Let my people go so that they may hold a festival to me in the wilderness. イスラエルの神、主がこうおせられます。私の民を生かせ、荒野で私のために祭りをさせよ。God intends to set the people free completely. 神様はイスラエルの民を完全に自由にするつもりでした。But notice the initial request is for something small. でも皆さんに気づいてほしいんですけれども、初めの要求は、その全部ではなく小さいものだったのです。Moses only asked for, just a little break. From work. モーセは、彼らの仕事をちょっとだけ休ませてくださいと求めただけでした。His first request is not for freedom. 彼が最初に要求したことは完全な解放ではありませんでした。But Pharaoh's response was really harsh. でもそれに対するパロの応答はとても厳しいものでした。That same day, Pharaoh gave this order to the slave drivers and overseers in charge of the people. You are no longer to supply the people with straw for making bricks,
let them go and gather their own straw, but require them to make the same number of bricks as before. Don't reduce the quota. They are lazy. That is why they're crying out, let us go and sacrifice to our God. Make the work harder for the people so that they keep working and pay no attention to lies. その日、パロはこの民を使う監督と任務頭に命じていった。お前たちはレンガを作る藁をこれまでのようにこの民に与えてはならない。自分で藁を集めに行かせよ。そしてこれまで作っていた量のレンガを作らせるのだ。それを減らしてはならない。彼らは怠け者だ。だから私たちの神に生贄を捧げに行かせてくださいと言って叫んでいるのだ。あの者たちの労役を重くし、その仕事をさせなければならない。偽りの言葉に関わりを持たせてはいけない。Pharaoh says, Ha! You thought it was bad before? パロはお前たちは今までの状況が悪かったとでも言うのか。You haven't seen anything yet. まだお前たちは何も分かってないんだ。I'll show you hard. 厳しいことをお前に見せようと言いました。So what he does is he actually increases the heat 彼がそれ under を the machine. 彼がそれをするときはですね、この機械の下の火をもっと強くしたのです。Now it's going. Pretty cool, huh? 動き始めました。Have you ever experienced this? 皆さんはこのようなことを経験したことがありますか？ You were having a hard time at school. 学校で辛い思いをしていて、So you ask for help. 辛かったので助けを求めました。But instead of helping, the teacher just gives you more work. でも先生は助けてくれるのではなくて、もっともっと仕事を与えたのです。And you feel more overwhelmed. そのことによってもっともっと重圧を受けて押しつぶされそうに感じました。You end up wishing you had never said anything. その時にあなたは何も言わなければよかったと思います。Life teaches us to be careful about asking for help. 人生では助けを求める時には注意をしなければいけないことを教えてくれます。We often find that crying out for help makes things worse rather than better. 助けを求めて叫ぶと状況が良くなるどころか悪くなることがあるのです。Notice how systematic and organized oppression is. このことから抑制がいかに体制的で組織的なのかに注目してください。Pharaoh tells the slave drivers to tell the managers to tell the people. パロは人々に話す任務頭に話す監督に話します。And instead of giving rest, Pharaoh makes the same job harder. 休息を与えるのではなく、パロは同じ仕事をもっともっと大変にするのです。Why does he do it? 彼は何でそうするのでしょう？ He knows what all tyrants know. 彼は暴君として知られていました。Exhausted people do not have the strength to rebel. そして疲れ果てた人たちは反抗する力がありません。Have you ever felt trapped by life? 皆さんは人生のこういうような罠にはまったことがありますか？ You feel oppressed. あなたは本当に虐げられているのを感じ、You feel unheard. 誰も聞いてくれないと感じ、You feel uncared for. 誰も自分のことなど気にしていないと感じる。But every time you try to do something about it, the heat just kind of turns up. 自分でどうにかしようとすればするほどその状況がひどくなったりする。Things get worse. どんどん状況は悪くなっていくのです。Things don't get better. 決して良くなることはありません。And now you just feel exhausted. そしてもうヘトヘトになるのです。You don't even have the strength to make a change. あなたにはもう状況を変えようとする力さえありません。This is the kind of oppression from which God rescued the Israelites. これが神様がイスラエル人を救おうとした、この抑圧から神様はイスラエル人を救おうとしたのです。And this is the kind of oppression from which Jesus rescues Christians.
この抑圧からイエス様はクリスチャンを救おうとしているのです。This brings us to the second thing the voice of oppression says. このことから抑圧の声の2つ目のことに導きます。You can fix this. あなたはこのことを修復することができます。The Israelites tried to obey Pharaoh. イスラエル人はパロに従おうとしました。They tried to make the same number of bricks while doing the additional work of gathering straw. 彼らは藁を集める仕事が増えても同じ数のレンガを作ろうとしていました。But they couldn't do it. でもできませんでした。And Pharaoh's slave drivers beat the Israelite overseers they had appointed, demanding, "Why haven't you met your quota of bricks yesterday, today, and today as before?" パロの監督たちがこの民の上に立てたイスラエル人の妊婦頭たちは撃たれたかな。なぜお前たちは定められたレンガの分を昨日も今日もこれまでのように仕上げないのかと言われた。Next, the overseers complained to Pharaoh. 次に監督たちがパロに不平を言っています。Your servants are given no straw, yet we are told, make bricks. Oops. Your servants are being beaten, but the fault is with your own people. あなたのしもべどもには藁が与えられていません。それでも彼らは私たちにレンガを作れと言っています。見てください。あなたのしもべどもは撃たれています。しかし、いけないのはあなたの民なのです。Do you think Pharaoh listened to them? パロは彼らの話を聞いたと思いますか？ What do you think? No, he didn't listen. パロは聞きませんでした。Pharaoh said, lazy, that's what you are, lazy. That is why you keep saying, let us go and sacrifice to the Lord. パロは言った。お前たちは怠け者だ。怠け者なのだ。だから私たちの主に生贄を捧げに行かせてくださいと言っているのだ。The people of Israel felt overwhelmed. イスラエルの人たちは疲れ切っていました。They felt abused. 彼らは不当な扱いを受けていると感じていました。They knew that they were being treated unfairly. そして不公平に扱われているのが分かっていました。But when they tried to change the unfair system, でも彼らがその不公平なシステムを変えようと試みると、the response was, you can fix this. 彼らが得た応答はあなたにはどうにかできるというものでした。You, in fact, are the problem. あなたが問題なのだ。You are lazy. あなたは怠け者です。If you would just work harder, the problem would go away. あなたがもっと一生懸命働いたら問題はなくなるはずです。When we're having a hard time, this is the advice we often receive. 自分が大変な時にこのようなアドバイスはよくあることです。Try harder. もっともっと頑張りなさい。I need a couple of volunteers. ボランティアのしてくれる方いませんか？ It doesn't involve fire, I promise. 火はないので心配しないでください。Just two brave people. 2人の勇気ある人いませんか？ There's one. I got one. Thank you. I just need one more. Is there another もう brave 一 soul 人、もう out 一人 there who 助け help てく me れる out? 方いませんか？たけしさんが。Takeshi. Okay. So you guys come up here with me. どうぞ来てください。So I'm going to drop this puzzle. このパズルを落とします。Okay. Man, it's broken. See? 崩れてしまいました。Can you fix it? どうぞ元通りにしてください。Not you, Takeshi. You got a different task. He's doing well. This guy has a PhD. Really? I can tell. I can tell he has a PhD by the way he's doing this. 博士号を持っている方なのでできるはずです。How many PhDs does it take to put together a puzzle? 2. One to watch and one to do it. All right. Look at that. You did that really fast.
Good job. すぐに Okay, できま now したね。 let's test Takeshi out. Let's see how good you are at fixing things. He's really good at it. で But 彼はすごいよくできたので、たけしさんだったらどうやってできるか。 okay, ちょっと Takeshi, the egg is broken. えー Fix it. That's right. Thank you very much. So, listen, there are some things in life you can't fix. 人生の中には、どうすることもできないことがあります。 No matter how hard you try, Takeshi, he's an awesome guy, so many talents, but he cannot put broken eggs back together. どんなに一生懸命頑張っても、たけしさんがどんなにすごいいろんなことができる人でも、割れてしまった卵を元通りにすることはできません。 And no matter how hard you work, your job isn't going to fix what's wrong in your life. あなたがどんなに一生懸命働いても、あなたの働きは人生の中でうまくいかないことを修復することができません。 Working hard enough won't fix your family. どんなに一生懸命やっても家族を元通りにすることはできません。 Working hard enough won't make you feel satisfied with yourself. どんなに一生懸命やっても自分自身に満足することはありません。 In fact, the idea that if you would just try harder, things would be better is a kind of oppression. 一生懸命やれば物事は良くなるという考え方は実は一種の抑圧なのです。 You can't fix some things. 皆さんには、 There you go. 何かを修復したりすることができないことがあります。 For some problems, the only hope is God. いくつかの問題には、その問題の解決ができるのは、解決に唯一希望が持てるのは神様だけなのです。 He can fix the things you can't. 神様にはあなたができないことを修復することができます。 I want to consider one final thing the voice of oppression says. 抑圧の声からわかる最後のことを考えていきます。 God has done this to you. 神様はあなたにこのことをしてくださいました。 When we experience oppression, it brainwashes us. 抑圧を経験すると、それが私たちを洗脳してしまうのです。 We think oppression is all there is. 私たちは抑圧されている状態こそが全てだと考えます。 We think God must want us to be oppressed. 私たちは神様は私たちが虐げられるのを望んでいると考えます。 After his first encounter with Pharaoh, even Moses felt this way. モーセがパロに最初に会った後、モーセでさえこのように感じました。 Moses returned to the Lord and said, Why, Lord, have you brought trouble on this people? Is this why you sent me? Ever since I went to Pharaoh to speak in your name, he has brought trouble on this people, and you have not rescued your people at all. それでモーセは主のもとに戻り、そして申し上げた。主よ、なぜあなたはこの民に害をお与えになるのですか？何のために私を使わされたのですか？私がパロのところに行ってあなたの皆によって語ってからこの方、彼はこの民に害を与えています。それなのにあなたはあなたの民を少しも救い出そうとはなさいません。Notice that Moses doesn't blame Pharaoh alone for the situation. モーセはこの状況の中でパロだけを責めていたのではないことに気づいてください。He now blames God too. 神様は、モーセは神様にも不平を言っていたのです。I want you to hear something this morning. 今朝皆さんに聞いてもらいたいことがあります。God's plan for you is not oppression. 皆さんのための神様のご計画はあなたを抑圧することではありません。You may go through moments in life where you feel overwhelmed, forgotten, and abused. 皆さんは生きていく中で疲れ切り、自分なんて見放されていると思い、虐げられていると感じる時があるかもしれません。But God has not abandoned the Israelites. でも神様はイスラエル人を見捨てませんでした。And He has not abandoned you. 神様は皆さんを見捨てることはありません。The voice that says God has done this to you is a lie. 神様があなたにこうしているのだという声は嘘です。
In Exodus 6:6, God reminds Moses and all Israel of his promise. 出エジプト記6章6節では、神様がモーセとイスラエルのすべてのために神様の約束を思い起こさせているのです。Therefore, say to the Israelites, I am the Lord, and I will bring you out from under the yoke of the Egyptians. I will free you from being slaves to them, and I will redeem you with an outstretched arm and with mighty acts of judgment. それゆえイスラエル人に言え、私は主である。私はあなた方をエジプトの区域の下から連れ出し、労役から救い出す。伸ばした腕と大いなる裁きとによってあなた方をあがなう。Have you been listening to the voice of oppression? 皆さんは抑圧する声を聞いたことがありますか？ Have your cries for help been met with harshness from a cruel world? あなたは助けを求めて叫んでいるのに、残虐の世界から厳しい対応を受けたことがありますか？ Have you been trying hard to fix what you can never fix? どうしようもできないことを修復しようとして必死になったことがありますか？ Have you accepted the lie that God has nothing better for you? 神様はあなたに良いことなんてしてくださらないという嘘をつかれたことがありますか？ If you have, you are being oppressed. もしそのような経験をしたことがある方は抑圧を受けているのです。And today I offer you freedom from oppression. 今日どうぞ抑圧から解放されてください。So if the Son sets you free, you will be free indeed. ですからもし子があなたを自由にするなら、あなた方は本当に自由なのです。You can silence the voice of oppression by becoming a Christian. クリスチャンになることで抑圧の声を鎮めることができるのです。If you're interested, just let us know. どうぞもしクリスチャンになることに興味のある方がいらしたら、どうぞお知らせください。We can explain more. もっと説明させていただきます。But maybe you're already a Christian. でも多くの方はすでにクリスチャンだと思います。And you've been hearing the voice of oppression again. あなたが抑圧の声を再び聞いているとしたら、Remember, we must maintain our freedom. 私たちは解放されている状態を維持しなければならないということを覚えていてください。Paul says it this way in Galatians 5:1. ガラティア人の手紙5章1節の中でパウロはこのように語っています。It is for freedom that Christ has set us free. Stand firm then, and do not let yourselves be burdened again by the yoke of slavery. キリストは自由を得させるために私たちを解放してくださいました。ですからあなた方はしっかり立って、またと奴隷のくびきを負わされないようにしなさい。As we worship, I invite you to renew your commitment to Christ. 私たちが礼拝するとき、これから礼拝するとき、キリストへの献身の思いを新しくしてください。If you need to confess your sin and repent, do it. 必要ならば罪を告白し、悔い改めてください。Stand in the freedom of Christ キリストにある自由の中にしっかり立ってください。and silence the voice of oppression. そして抑圧の声を鎮めてください。